lá óháin rún an áclan. Ní le sam cad a hála. Ní ac mar riamhcha ciúna. One thing which remains absolutely consistent about this virus. An áclan. Wat leis an síla achrá. Má tá an stáitse falla bhfuil déir teací leis a síl. Tá na taibhsí iad hain marí. Ach inis, tá rud a cínte a bora a ríist. Cloise me. Airí me. Feici me. Tá drámaí nua ar a mealach. Tá sé in nám gholamach a ríist. Teangáil leis a síl a ríist. Dú hain a thuairt suas chun áclan ársa seo a ríist.